Extiyarên wan jî giş rûniştîn bala xwe din wan. Ez giham otelê navê Mamûra Bêyê. Ev ji taştiya wan e. Ev za lebnê, za çî, ev zeytûn, bacan in. Hêk, tost. لبستيك في عنا كمان هون في عنا مورد طبيعي هي اشياء كثير طبيعيه في عنا. Wek hûn dibîn heval hêja niha li pêşa balfirgeha Mexribê a Tenca, bajarê Tenca em sekinîn va em li vir daketin. Li vê dekê wek ez timî dibêjim ger li me dîtin we em ê dest bi gera xwe li vê dekê li vî bajarî bikin kala bê çawa ye. Va ana min berê xwe ja da otêla xwe. Helbet kiriya wê jî ji vê dekê ji ber me teksiyê zer birin 155 min da wan. Ew jî nêzîka 20 deqa dûrî balafirgehê metarê. Xwe xor dibêje jî dibê ev nimrana nimrê ê trombêla ser wan nivîsandinin a 40 41 ê Tencane ev ê din evokana ve 55 ew an heftê evana ê parêzgehên din muhafazanê din in. ثم عندكم المحافظة. بله شلون ايه محافظة. يعني ايش محافظة؟ لكن شو يسموها؟ ولاية ها. وعمالة. جعدي wan jî baş paqij شوارع نظيفة والله نظيفة زوينة الشوارع ايه جيدة. آه. Hevalên hêja cê ku otêla me lê ew bajarê kevin ew han e ew xaniye spî lê niza eger jo xuyayî. Ev jî ba av gelê kornîşa wê. Vana ji xwe ez giham otêlê navê Mamûra Bêyê. Camêr ana wekû em bêjin mêvandarî ji me re ev ya danî ber me ev çaya wan jî bi nenayê minsê gelekî navdar in. Ew jî nizanim hinek şêranî ka bê çi ye. Eva Wi-Fi jî dan me. Ji xwe otêla wan gelekî xweşik e bi rastî ev otêla ku ana lê timî roşna erebî lê heye. Ji xwe van vê dekê ne ana ez bendim heya navê me wan tomar bike û da min bid min berhinkî ez derengî ham vê dekê û ez bînim bi rastî xweş atmosferê wê gelekî xweş e. Ev ji me re hinek fêkî meywe li vir danînin, av vê dekê danînin. Textê yekî ye. Baş xwe ne çentê xwe min li vir danînin. Way ew av sar jî di wir de ye, birade jî di wir de ye. Rastî ode gelekî paqij e. Ev jî serşoka wê ye, destşoka wê ye, destava wê li vê dekê. Paqij gelekî paqij xuya dike. أخي وين أحط المفتاح؟ أوكي يسلم يسلم شكرا. Ev jî otêla wan e biravayê hûn dibînin em çêtir kevin herin. La tiştekî bê çi heye? Xwarin marinekê. Thank you. Oh, Kurdisch, Kurdisch. Kannst du Kurdisch? Ja. Ja, ja. Dibet Tirkî zanim û Kurdî zanim. Beş. Heval nêja. Em hatin o gerek êvarkî raka bê çawayî. Kovaya trombêla polîsê jî vayî. Keftirya eva herî navdar vê dekê ev meydana wê. Ev sentera herî sereke li vê dekê kêfa xelkê jê tên giştên vê dekê rûdinên. Em bînin heyanê dawiya cadê. Giş xelkên çûn û hatine dirûn tên vê dekê. Hûn dibînin saet vay nêzîka niha ye. Bazarê wan dibînin, sûka wan dibînin bê çiqasî bi qerbalex e. Ev jî bazarê wan çente mente ne. Ji xwe otêla gomgirtî di orta bajarê kevin de ye, ne taxa kevin de ye. Tiştê herî baş jî nêzîka çar şevan girtî bi 145 euro ye. Taştê jî pê re ye. Û vay çi roj ana ji otêlê derketim ev bazarê han pêşa me re ye. Hûn dibînin bazarekî kevin e. Tevgera wê saet nêzîka. Nehe ev jî cihê kevn ma kevn wan in. Tiştê kevn difiroşin gela. Sêniyê giş nexşkirî ne, nexşandî nin. Bi rastî bêhna Kurdistanê jê tê. Li Hewlêrê geriya bizanî ez behsa çi dikim. Ev jî cihê hûrkirina pera ye. Nizam 50 eurî pişa çê dike. Tiyarê wan jî giş rûniştînin bala xwe din wan. Ev cih şerbetê ye. Ev jî meydanek bi nav û deng li vê dekê. Vê dekê vehewyan in. Ev jî niha me re xwe lê dixe baxê me. Ev cihê ku otêla em lê ye. Bi rastî cihekî stratejîk gelekî xweş li vê dekê. Xweş e, hênik e. Destpêka havînî li vê dekê bala xwe bidêne. Ev ya jê dibêjin Tancayê ne li ber Mexribê ye. Wan jî guh danê piçekî ji bo mesela xelkê geştyar werinê. Wan jî baş guh danê. Wan jî wan mizgeftê xelk ji xwe li vê dekê rûniştînin. Cada gelekî xweş e, meydana gelekî xweş e bi rastî li vê dekê. Ev teksiyana jî teksiyê kes piçekî ji ê din erzantir in ji ê zer. Teksiyê kesk hene û ê zer hene û ew ê din jî programeke navê wî InDrive e. Ew jî ê teksiyayî wextê ku tu bixwaze hinkî bi erzanî wek mesela Uber li Elmanyayê tê wî programî daxê ê InDrive û tê daxwaza teksiyê bike. Ev jî bazarê wan e. Hîna berdewam e. Bala xwe dêne vê dekê her çi xaniyê kevin bala xwe dêne vê çawa ne. Bes bala xwe dêne giş bê navan kemûna van bê navan dermana. Bala xwe bidêne wan mele jî banda. Wek min got ev ya bajar yan jî taxa kevn li vê dekê. Xaniyê wê avahiyê wê kevn in. Ev tenê hawirdorî cê ku otêla min lê yîne, cê ku min otêl girtiye. Bi rastî jimara xelkê gelekî lê heye. Ev jî sentera çand û ew ê ye. Tiştên bi destalê çêdibin. Ev jî cihê kamîrê kevn in. Wek senterekê ye. Tiştê entîke lê hene, kamîrê gelkî entîke lê hene li vê dekê. Û dibînin saet nêzîka 9:30 e. Mîna xelk li vir in, li cadan in, wek dimîne wek deverê me yî ê Rojhilata Navîn e dimîne heya 11 12 şev. Cihê xweş van cihê xweş. Ê biran li vê dekê danînin. Hîna salê cengê wan in. Xelk li vê dekê li wan kom bûnin. Xwe nivîsandine jî her zimanê bi îngilîzî, bi erebî. Bala xwe dênê xelkê ji vê dekê civiyayî ne. Kêf kêfa xelkê yê av ji xwe av vê dekê nêzîkî vir e. Av eger em dibînin pişt min wê dekê wa av heye. Xelk hatin li ber avê ji ber vê dekê hênekê gorê teksê ji min got. Ji xelkê ê hundirê vir jî tên li vê dekê xwe digirin ji ber hinkî hênik e. Bala xwe bidê ne çi dîmenekî xweşik wê dekê heye. Wa av wa li wê dikê. Xebitê xwe li vir digirin ji ber hênik wek min got. Gera me yî a êvarî tevgera wê gelekî heyî baş e. Min digot qey nexweş yan belkî cira xelkê wê ya dan û sendina wan helbet ev roja yekê ye ez ana ro dibêjim lê wekû nerîna yekê ez dibînim gelekî baş e. Li vê dekê ji cê kursiya wan hene yeka ji xwe re bê li vê dekê rûnê wê dekê werzeşa xwe dikin sportê dikin wê de. Ev vilekê rûdinên hûn jî ev ceya giş pêşa wan in. Ê ku bixwaze vilekê çayê bixwe li vî cîhan hûn dibînin. A ji vê dekê de hinke ji otelê daketin binî de a ev kornîşa wê dest pê dike va jor de bin girtî bala xwe bidêne. Ev giş kornîşê li vê dekê ji xwe keftîryan in û way otel jî a vî kaşê han van pêlkav mere hildikişe mere digihê heyanî otelê a gom lê girtiyê. Va ana sibeyê ev roja duwayî li vê dekê me ana piştî dûşek me çêkir, me kîlo porê xwe wan çêkir. Ana taştê jî heye te dît ev otela ku min girtî taştê jî tê de yî. Û taştê jî li vê dekê li Mexrib gelekî navdar mesela rooftop ne yanî mesela ser ban ya ser seqif. Em ê bîn hela ka bê taştiya wan çawa yî û roja duwayî em ê hinkî li bajar dîsa bigerin bi rengayî hela ka bê çilo yî. شي لازم ايه بعد اذنك وحده سلامة. Ev bi ser pişta wê yî wek min got rooftop a wan ev e. Ev jî view yî hûn dibînin ji qesê ew hundirê bajêr de ye. Ev jî taştê ye. Sorry. Ev jî taştê ya wan e. Ev wek min got ji xwe ve navê çi ye ew şîr û qehwe nav hevdû de ye. Ev tişanan me xwestin. Ev ji taştiya wan e. Ev za lebnê ye, za çi ye, ev zeytûn in, bacan in, hêk, tost ya tiştê kilo sivik. To ku eger hêkê omlêt jî hûn bixwazin karin bînin. Ev cîhan cê kornîşê ji xwe hînkî va daketin binî de. Me çend dîmen jor dikişandin ev jî binî de yî av wal wî alî ye. Ev jî xaniyên kevn in wek me got taxa kevn e jê dibêjin sûka kevn. A li ser serê vî çiyayê han. Ev amêrên ê werzeşê danînin ê riyada wan. Tiştin wilo balkêş in jî bi rastî wilo mulfit nizam wek wan nedîtinin. Lê li vê meydana han ew jî danînin. Ê bixwazibe werzeşê sportê li vir bike kare sibaha dakeve vê dekê ji xwe re. Vayê ji xwe derketî sibaha baz dijî werzeşa xwe dike. Ji xwe mondyal jî nêzîk bûye wa gelek em bêjin ê mondyala çêdikin ê mondyala em bêjin reklama wan bela dikin. Ev cadaya gêj dora vê kela Handrûtê. Ev şûşe avê ji ber rokê danîn li germa vê dekê anê bifiroşin xelkê jî. Ev jî cihekî bilind e. Tişta xwe dike, tiştê xwe jî evan difiroşe. Dibînin çawa ne? Cadanî tengin wek ê enkê Hewlêrê ne. Ê çûbe Hewlêrê dîtibe enkê wilo ne. Ev dermanxaneya hanê ev jî nêzîkî otêla ku ez lê me. Em li vê dermanxaneyê ne ji xwe eva han jî li vê dekê wek zeyt ma zeyta difiroşe. Hedol şû li ziyût li em tibîûn hûn ba'd iznik. زيوت طبيعية جدا عنا زيت أرجان زيت محلي مغربي 100% كتير منيح للوجه للبشرة للشعر في عنا هاي الزيت figue de barbarie يعني زيت تين الشوكي كتير منيح لأنه هاي الزيوت للوجه للبشرة كمان في زيوت طبيعية ضد التجاعيد في كتير في هذا غسول هذا غسول هذا gommage للجسم في عنا العكار الفاسي معروف هون للون الشعر lipstick في عنا مورد طبيعي هاي أشياء كثير طبيعية في عنا هذا rose bio يعني ورد حنة كثير أشياء في عنا كحل طبيعي كثير منيح في عنا كثير أشياء طبيعية هون لأنها منتوج محلي. Ê rû marûnên ê ji bo mesela beşrê û mesela çerm li vê dermanxaneya han li Tancayê.